O le anga i mai lea o mātua mā lātou whanau e whai atu i pui o le misela, lea wo whaatetele ina lona pepesi. Mai le tolu wai aso talu waina whaamawina i le maota ngase o ma le toa tanu mawhili le lua e tua sivi. Leo o atu i le toa tolu se lau tangata e lolofi atu i le aso e tasi motu winga o lea fo i whaamai. Talu mai le whaai unga le masina o ke topa se ia o mai le so. Wa o atu le toa whase fulu i lātou po masalomia le a awhia i le whaamai o le misela. E pei ona whaamawina i le maota ngase o ma le toa tanu mawhili le lua e tua sivi nei. E pei ona whaamania mai e le tamarita i fo mai ia mare tatautongi. Ma e leo whaai titia le numero le lautele o le atunuu. Wa ngai mai e whai atu i pui o le misela. Patasi ai mai si whaamai. Ta ua fo i Dr. Tautongi, wa mai ele mai la au mo le tui o le misela. Ma ua whautua ina fo i le mamalo le atunuu. Ina ia tau fia le so ona hanga i atu i le whale mai le taimi nei. Ona o le puipuinga mai le so ona pepesi o le a whaamai. Ai o le a whaailoa ne lava le aso, e toe whaau wai tu winga mo le misela, pe atau nu watu vai la au. Wa avea fo i le atulanga, ma popo le ngai nisi o le atunuu. O au nei whate ia nei matau sumea nei pasim tau mai e mese o whana whale mai. Ia mai o loa whai mai i fo mai wa umale, ne vai la au male. Ia wale lola po whea mea la matau sulu ia e o le foi mate popole matau i alum whanau i pisi ele tuina whama. O kapole ai mea le whama i le ki o pisi ke le mea i sa mai. Iu ka popole a o ngai whanau. Nei whama i wa sau. Sau a na pui le leima. Ma olto e tu whaatala le ina ia whanau. Sau a na pui le le wale. Ma wātala ia wa wālua i whanau i whama. Paua le langonga o ngai whangau i ki whia ngai ma o nga a. I ke ua a whia ai. Ia o kangakamakua ia le ai e ka kewa ai ai e le o a whia kangakamakua. E pe e ka a whia lo se ka mai tiki i lea o ngai kaunga wha amalolo. Ne ke ua maua umai ka mai. O le whaamamafa mai fo i lea la matanga luenga le soifua malolo ina i lea tunuu. Ina ia lava papale, hao whianga iai ma le tufatufa ina o vai la au motu winga o le misela i lea tunuu a toa. Mo le sila fia o lea whaamai e onua a fia aiso o se tangata, ma o lo o matele i le whana witi. O aunga o lea whaamai e au fia i le fiva, tale, tafele isu, mumu mata mapata le tino. Rosalia Setefano mo talafou.